Ӕфсӕйнаг хъӕдӕрмӕг гипс ӕмӕ ӕндӕр арӕзтадон ӕрмӕджыты кондад, интерьеры къултӕ аразынмӕ сӕрмагонд конструкцитӕ. Ӕппӕт ацы цехтӕ дӕр фӕзындзысты сӕрмагонд индустриалон парчы. Се руаджы саразӕн уыдзӕн алыгъуызон бӕстыхӕйттӕ, суанг ма Мамысон ӕмӕ Алани парчы курорттӕн фысымуӕттӕ, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ацы кусӕнгарз у дурлыггӕнӕн, доны тых ӕмӕ хырхы тагъддзинад ӕмӕ мрамор кӕнӕ гранит ӕнӕаипп раст алыг вӕййынц. Дарддӕр ӕрмӕгӕй пайда кӕнынц цалцӕг ӕмӕ арӕзтады. Куыстуаты ацы хай ӕххӕстӕй цӕттӕ у. Хъӕугӕ мигӕнӕнтӕ сты ӕлхӕд ӕмӕ ӕвӕрд. Ам ма фӕнд кӕнынц цалдӕр рауагъдады байгом кӕнын. Уыдзӕн сӕ арӕзтадон ӕрмӕджыты кондад. Это производство стеклофибробетона, Это фасадные кровельные материалы. Следующие корпуса – это гипсовое производство, отделочные материалы, интерьерные материалы. Далее производство стеновых материалов, это ограждающие конструкции зданий. Далее будет запущено деревообрабатывающее производство, где будет создаваться мебель, окна, двери, в общем, все из древесины. Следующее производство будет металлопроизводство, где будут создаваться металлоконструкции, несущие конструкции зданий и сооружений. Ам та ӕрбынат кӕндзӕн индустриалон парк Цӕгат Ирыстоны фыццаг. Йӕ байгом кӕныны тыххӕй бадзырд бафыстой Санкт-Петербургы экономикон форумы. Технопаркы уыдзӕн промышленнон куыстуӕттӕ ӕмӕ нырыккон домӕнтӕн дзуапдӕттӕг рауагъдад, сараздзысты ӕппӕт хъӕугӕ инфраструктурӕ. Бизнесмену или предпринимателю, который хочет реализовывать ту или иную историю, предоставляются готовые участки с подведенной необходимой инфраструктурой, со всеми разрешительными документацией и зачастую даже с готовыми уже зданиями. Соответственно, все, что необходимо уже предприятию, это закупить необходимое оборудование, разместить его на территории и начать работу. То есть весь процесс сокращается до нескольких месяцев. Как правило, это составляет около 6 месяцев. Это непосредственно приобретение оборудования, пусконаладочной работы. Ныртӕккӕ кусынц хъӕугӕ гӕххӕттытыл ног кондад фӕнд кӕнынц гом кӕнын къӕпхӕнгай. Уымӕн бахъӕудзӕн ӕртӕ азы бӕрц. Куыстуаты хӕйттӕ иууылдӕр куы скусой, уӕд дзы фӕзындзӕн мины бӕрц куысты бынаты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.